Нилъер росулъ рагьунищ бугеб гӀаракъи бичулеб буго батлаха. Гьеб бичулел чагӀаз жиндица гьеб бичулеб гьечӀо абун чӀолел руго. ТалихӀ буго гьаб гьедин чӀезе. Бокьун бичулеб бугилан щибизе бугеб? Гьебги адаб буго гьазул саламатаб. Бичулеб гьечӀиланги чӀезе ккола гьаб, цинги тукатӀе гьечӀиланги чӀезе ккола гьел, бичун гуро толареб батин балъго гӀатӀго бичичӀо гьел чӀолищ чӀоларо. Гьолда ругьунлъун ратани, гӀарац буго, гӀарац, кинаб чиясе сурат чун къваригӀараб жо. Гьеб гӀаракъиялъ гӀадин гӀарац гьабуларо сунцаниги. Цинги жакъа лъиени бокьуларо гьекъолдухъанасе гьекъол жолъ бицине. Гьеб гьесие цӀарги реццги буго, цӀогьорасе цӀогь какизе бокьуларо, гъосие долъул цӀарги реццги буго, хъахӀбачиясе гъовги буго цӀарги реццги, гьеб щиб гьабила гъосул панетаб гъодинал руго. Ну чиясда бичӀчӀизабе, 10 нуха абе, цинги малъе, цинги силовой методил абунха, тёмныйил абун, гьел жал дилъан кколаро нилъер гьоркье, гьеб жо питна. Чиясда абе, абун гуро толареб батани, Аллагьас гьабила гъосие абулеб жо. Нилъеца щиб абизе кколеб абулеб, хосда абизе ккола. ГӀемер абизе ккола, малъизе ккола, рес бугеб жамагӀат битӀунги, рес бугеб варианталги гьаре гъозе, лъикӀал рахъалъеха. Питна ккола рахъалъан. Цинги силовой гьароге, тёмныйги гьабуге, гьабе кӀолеб батани тёплый. ГӀалимзабазда кӀалъазе бегьулищила? Руччабазейищ? Руччабазда хъуми кколани. Гъодина суал бугони кӀалъачӀолес щиб, цинги цӀарул гьикъизе ккола гъоз, магьаридул гьикъизе ккола гъоз, гъодабалъаралъун цоги ригьинал гьикъизе ккола гъоз, цоги жодорго цинги проблема гьикъизе, хасго гьал трубка руголъул, гьумерги бихьулареб, кӀалги бихьулареб жоха, бокьараб жо гьикъулан жаниса. Цинги гъодина рокьи кьалалъул гьикъизеги кӀалъазеги гьечӀо. Ну, шаргӀалда, цинги дуниялалъул цоги магӀишаталда щиб букӀа, хӀалал-хӀарамалдасан, ишкал-суалалдасан, цинги рокъов къватӀиб бугеб проблемалдасан, чӀужугӀадан батӀаго бихьинчиясе кӀалъазе бегьулареб жо гуро, хасго гӀалимзабазда кӀалъачӀо рес букӀуни букӀунаро. Хиянат бугеб бакӀалда бегьуларо, божел букӀине ккола. Божел букӀин лъалеб бакӀалда аскӀов инеги бегьула, аскӀов рукӀинеги бегьула, цинги суал-ишкал борхизегӀанха. Амма цинги божи гьечӀеб бакӀалда бегьуларо. Цинги «ла тахлуванна» абулаха шаргӀалъха, воре, цо чӀужугӀадангун бихьинчи цадахъ чӀоги абула. Я нуцӀа рагьун букӀине ккола тӀадгъотӀлъи чи вачӀунеб хӀалалда, цо чӀужугӀаданалда рогьоб онареб хӀалалдаха, гъолъие нич щолареб хӀалалда, гъолъул честь холареб хӀал букӀине ккола кинисанги. Бихьинчи бихьинчи, чӀужугӀадан чӀужугӀадан йиго. Чиясда рагӀи бицун гъол чӀужугӀадан рекӀунареб хӀал букӀине ккола, гьеб мехалъ бегьула. ВацгӀаласда кӀалъазе бегьулищил абула гъодогухъ ахӀвал-хӀал цинги гьикъизе телефоналъ яги гьадинго. Цинги гьелгун кваназе бегьулищилавун. Гьанже бегьулищил абула жо нилъер магӀарухъ битлъанхъараб жо божилъи бугеб бакӀалда бегьула. Цин дани ккараб мехалъ цин гьорчӀамил абула нилъеца, русанищ абула, анищ абула, нух битӀаги абула, цин армиялде тӀоритӀула, цин русараб мехалъ цинги кӀалъала. Цин гъодинаб лъикӀлъиялъул мурадалда, божилъи бугеб бакӀалда бегьула гьал жа, хиянат бугеб бакӀалда бегьуларо. Хиянат бугеб букӀищал балайзе ккола. Цин бокьарав чи жакъа чиясда божизе бегьуларелъул. Хиянат бугеб бакӀалда бегьуларо, хиянат гьечӀеб бакӀалда бегьула. Бегьиялъе магӀна ккола, мисалалъе, цо пуланалъун вугев мурид вуго нижехъ ватилаго, гьав чияс цинги дов, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад ГӀариф афандиясухъе вачӀун, жинго ишкал борхулей йикӀарай чӀужугӀадан, цинги гӀужечӀода къаси рокъо ине ккараб мехалъ, машиналъул рекӀун. Гъос абун буго, пуланалъунги чиги ахӀун гьасда рекӀун а. Жакъа рукӀинчӀелъул цере цинги маршруткабиги рукӀинчӀо, цинги цоги-цоги жалги рукӀинчӀелъул. Ва гӀаданалъ абун буго, дун чияр чигун цадахъ рекӀине бегьилищил? Гъос абун буго, гьев чияр чи гуро, нилъер чи вуго гьев, гьесда цадахъ бегьула мун. Щай гъосда лъалев вукӀана дов божарав чи вукӀин, цинги жинца тӀалкъараб хӀалтӀи битӀун тӀубалев чи вукӀин, гьалъеги щибгӀаги хӀинкъи гьечӀеб букӀинги, гьалъе хиянат гьечӀеб букӀинги. Гьединаб божилъи бугеб бакӀалда рекӀине ккани рекӀинчӀолес щиб? Цинги кӀалъазе ккани кӀалъачӀолес щиб? Ишкал борхизе ккани рес щиб гьедин гьечӀого? Цинги хиянат бугеб бакӀалда бегьуларо. Хиянатал хӀинкъи бугеб бакӀалдаги бегьуларо. Колхозалда хӀалтӀулев гьелъул гӀилда вугев вехьал, гӀилда щиб? ГӀияда вугев вехьал гьан босун, вехьас батлаха гьан босун вачӀани, гьеб кваназе бегьулищ, гьеб гьесул букӀин хӀисабги гьабун. Цинги нилъеца абуларищха, аби буго нилъер цинги пихъ кьедал ах цӀехогил абуларищха? Гьан кьедал цинги гъолди абизе ккела гьебго жоха. Гъо чиясул балагьун букӀун, гьагъо чи ватанани нормальный чиха. гӀадлу бугев чи, божел бугев чи, бусурманчи, диналъул вац ватанани, жо бикъуларелъе лъалев, хиянат гьечӀолъи лъалев чи, гъосухъ балагьун букӀуна. Гьав чи цинги машгьура цӀогьорги вугонани, цинги рекетарги вугонани гъо, цинги квегӀаб квер гуро хӀалтӀулалъе машгьура чиги вугонани, гъос бачӀаралъун буго жо бикъараб батизе ресги бугонани, гьеб мехалъ босизеги бегьуларо, цӀехечӀоги бегьуларо. Дов чияс гьадав чи нормальный чи ватан гӀадамал вакьа машгьурав хва хиянат гьечӀев чи, бикъуларев, хъамуларев чи. Досда дуца гьаб жо кисаги босараб, цинги гьалъул цинги аслуги щиб, гьаб дурищил гьаб, колхозалъулищил гьаб, бикъарабищил гьаб, цинги бичун босарабищил гьаб, нахъо хадуб гӀарац дур киса букӀара, киса бочун босара, базар щиб, бетӀергьан щу абураб жо гьикъанани, дов чиясулги, цинги нилъеца досул честь хвараб жолъе дов бугеб. БожунгутӀиги досдехун зана квешабиги бегьуларо, нормальный чи дов вугонани. ГьикъичӀо гӀола. Цинги божилъи гьечӀев чи, ишкал бугев чи ватанани гьикъичӀого бегьуларо, гьикъунги гӀоларо, босичӀо тезе варагӀ букӀуна. Дов чияс балагьун букӀуна гьеб. Гьал гӀалимзабаз абула батлаха вукъулев гьечӀо хварав чи гӀадат бугилан, гьединал гӀадамазда щибила абулеб? Щиб гьав? Гьал гӀалимзабаз абула, вукъулев гьечӀо хварав чи гӀадат бугилан. ГӀадат, шаргӀияб батани гӀадат щай гьабулареб гъоб? ГӀадат букӀуна шаргӀияб. ГӀалимзабаз абухъе вукъулев гьечӀила хварав чи. ГӀадат бугил абун. ГӀадатал гьарулел ругел, гӀалимзабаз абухъе вукъулев гьечӀила. Халда аскӀов гӀадатал гьарулел ругел. Щиб гьавулев гъозда бичӀчӀизабизе ккелаха, хвалда аскӀов бичӀчӀизабизе ккела, бертал аскӀов бичӀчӀизабизе ккела, цинги цоги нилъеца, цинги кинаб жо нилъер хварав чиясда хадуб букӀунаха. Хварасда хадубила, цинги паризабищила бугеб садакъа гьаби, паризабищила бугеб Къуръан цӀали, паризабищила бугеб гъолдаралъа цинги тӀад талкъин гьаби, паризабищила бугеб дова чадир чӀван чи чӀезил абула. Жакъа хварав чиясда хадуб паризаби гьечӀо ватанани, до паризаб жо гуро нилъеца берталъ гьабула гьечӀи. БахӀарлъали росдал данделъарав нилъеца гьезие паризаб жо гуро гьабулари. Гьезие мина бай паризабищ бугеб инсутӀа? Гьезие цинги жаниб мина жаниб чи вилълъине бакӀ къварилъизабун, цинги жаниб къайлъе паризабищ бугеб? До бахӀаралъ кьолеб дос чумадан паризабищ бугеб? Долда балеб месед гӀарац паризабищ бугеб? Ригьналъ паризаб жо щиб бугеб? Гьа, доб берталъ паризаб жо щиб бугеб? Гьинги хварасда ашул кинабго паризаб жо гьабун тезе кколеб. Хварав вуго нилъеда жанив гӀумруги тӀамун, аза-азар мунагьалги гьарун, къваридаб бакӀалде арав чи вуго, досда хадуб гьабизе ккола досул гӀумруялда жаниб, цинги досда ккаращинаб мунагь чуризе гӀураб садакъа хварас хадуб гьабизе ккола рес бугони. Хварасда капаратги бахъизе ккола хутӀаращинаб как-кӀалалъул, цинги закат-сахӀатги тӀубитӀизе ккола, цинги тӀаде ккарал цинги налъабиги рецӀизе ккола, тӀабатан хӀеж-гӀумраги гьабизе ккола. Цинги гьеб мехалъ гъоркьа васият гьабун, васиятги битлъанхъизабизе ккола. Гьанже гъоркьа хутӀани ирсги бикьизе ккола. Цинги гӀадатил абу гӀадат шаргӀияб батанани, ният лъикӀ гьабе. ГӀадатги гӀибадатги батӀа бахъулеб жо буго ният. Чияс ният гьабе, вукъулев чи хваралъурун чияс ният гьабуларелъул нахъа ругез, гьесул васиюнасги, цинги гъва руги ирсилазги, гъо хварасда хадур цинги лъикӀлъи, садакъа гьабулев чиясги, букӀине кколеб ният бацӀцӀад гьабе, гьеб нияталъ батӀа бахъула гӀадаталдаса гӀибадат. Гьеб мехалъ лъугӀула. Рекъезабизе ккола. Нуха, гьай, гъолъуги буха гьадина жоха. О, хварасул нахъе жо бугищ гьечӀищали балагьулаха. Нахъе жо батичӀонани, гӀадамаз данде рехаласаги жо букъизе бегьилаха. Амма налъабиги гьарун, цинги гӀемералъунги нахъе ругел гӀадамалги страдать гьарун налъабаз, дов хваралъун чиясда хадув, досул паризаяб жоги нахъа тун гьабичӀого, капаратги нахъа тун гьабичӀого, гъосул хӀежги нахъе тун гьабичӀого, гӀадамазда жаниб гӀадат битлъанхъараб оцалги хъун, мура-муралъул заналги чӀван, цинги кколарежалги гьарун, налъа батӀи ккун гӀадамал инжит гьаругил абулеб жо буго нилъеца бицунеб жоха. Гьев хварасда хадув жо гьабизе кколарил абулеб жо гуро. Цинги доб къоялъ мисалалъе, тӀадаб жо цин цадахъ тӀадаб жо тӀубалароха. Чиясул налъи бецӀизе кканиги, дол хӀакъил бетӀер гьаби лъазе ккола, хвараб къоялъ дол чагӀи лъаларо цӀехезе ккола. Паризаб хӀеж гьабизе кканиги, хӀежалъул заман бачӀине ккола, долъие гӀарац батӀа гьабизе ккола. Гьанже гъодинго гъосул цинги налъи капаратги хварабго бахъун тӀубазабизе рес букӀунаро, гӀемералъунги мискин-бакъиразухъе щвезабизе ккола. Амма хвараб къоялъ вачӀунщинав гьобол-гьудуласе нилъер квен кьечӀо гӀоларо. Гьоболасеги, гьудуласеги, цинги къулгьатӀе рачӀаразеги гӀадамазда цебе квен кьечӀо нилъер гӀоли гӀоларо. Дов хваралъунги чиясул васият батанани, гъосул нахъе тараб тарикаги батанани, батичӀони гӀадамаз данде рехаралдасаниги, дов вачӀаралъунги гьоболасул хӀакъ тӀубан, гьудуласул хӀакъ тӀубан, тазиятал рачӀаралъунги гӀадамазе условие гьарун, тӀаде рачӀунел чагӀазесинги санагӀатал гьарун, долцинги нуха тӀоритӀун, дозесинги машина чӀезабун, яги условие гьарун, вачӀарав гьоболасулги гьудуласулги цинги гӀагарасулги хӀукъукъал тӀорай, гьеб жо буго первый необходимый жо буго доб. Хварасул хӀукъукъал налъаби рецӀизегӀанги, хӀеж-гӀумра тӀубазегӀанги, гьадал жо тӀоцебе къвал гьаризе кколел жо рукӀуни рукӀунаро. Гьасул хӀежги тӀубазе батани тӀалабги хӀакъ гъокъоялъго, нахъе лъураб жо буго, хӀеж тӀубазеги буго, налъаби тӀуразеги руго, закат тӀубазеги буго, кафарат тӀубазеги буго, тӀубазе буго гьеб жегиха. Рес рекъанщина тӀубазе довги тун, тӀубазе бугеб жо буго доб. Гьадаб планалда жакъа тӀоцебесеб къоялъго дополнительный садакъаби гьариз эсасан бегьула. Гьадал тӀоразегӀан гьаб бегьуларил абулеб жо букӀунар. Дор тӀоразе планалдаги лъун, дополнительный садакъа гьаризе бегьула, асаса гъол тӀоцезе къвалъ гьарулел жо рукӀиналъ. Гьалъул кириги уна досие дол тӀоразе рукӀиналъ. Цоги щиб хъван бугеб? МагӀна гьабизе кантил хьулел. Руччабаз салам кьезе битӀараб бугищила бихьинал гӀадамазе? Буго, бихьиназе руччабазе салам батӀи гьечӀо ас. Нилъер цинги рорчӀамиги, рахъанищги, цинги анищги абураб жо гуро, исламалъул тахӀият бугеб, адаб бугеб. Данде ккаралъун ругел руччабаз руччабазе салам кьезе буго, тӀоцебесеб кӀалъай нилъер саламалъун букӀине бихьизабула. Руччабаз руччабазда гьоркьоб, бихьиназ бихьиназда гьоркьоб. Цинги бихьинчияс гӀемер руччабазе кьезе бегьула, руччабаз бихьинасе кьезе бегьула. Амма цо чӀужу, цо бихьинчи, цоцазда лъаларел, махӀрамлъиги гьечӀел, гӀагарлъиги гьечӀел, цинги постороннийлъун ругел чагӀаз салам кьураб мехалъ, цо жаниб бахчараб жо батизе гуро, гъой кӀалъазайизе гъолъул, цинги кӀалъайги гӀаврат буго гъолъул, нилъее валагьизавизе берги буго, цинги бегьулареб, гьедина цо тухлъи бугеб бакӀалда кьечӀониги, цинги цоцазда рас кӀалъалел ругищ? КӀалъалел руго. КӀалъа чӀучӀулел гьечӀеса нахъе, кӀалъай саламалъун букӀине кутакалда шаргӀалъ беццараб жо буго. Жакъа нилъер жо гӀадат гьечӀоха, салам кьуни цин гъоркье кӀанцӀула нилъер чи, цин ворчӀамил абунани расги букӀунаро, рахъанищ абунани расги букӀунаро, цинги мун кий йикӀарил абунани расги букӀунаро. Цинги салам кьунани гъоркье кӀанцӀилъунаха, бегьуларо гьадинан. Салам буго исламалъул тӀалаб. Нилъер руччаби загараялде кива? Зигараялде ин росасул изнуги гьечӀого гьел пакетал цинги, гьелъул хӀукму бицила абулеб жо. Росасул изну батӀаго суткай бан сапаралъ инечӀелъул гъой. Мадугьал гьадинал росулъги рукӀун, мадугьал хвел ккараб бакӀалде зигаралъ ине чӀужуялъ ихтияр букӀуна, лъел цӀизе ине букӀуна, хурхари ине ихтияр букӀуна, цинги мегӀер-гӀалахалде ине ихтияр букӀуна, цинги росулъ гъоба божелги букӀуна, лъаларев чиги вукӀунаро, цинги гьеб гъова шагьаралда гӀадин хӀукму букӀунаро магӀарухъ. ГӀагарлъиги бугеб, божелги бугеб, цинги хӀинкъиги гьечӀеб бакӀалда, цинги тӀаде гъоркье ине бегьула. Живго пакетал росизил абун унаро хадуре, унгеха зикруялъе а, цинги Къуръан цӀализе а, дой гӀаданалда аскӀор цинги ракӀил гъиялъе а, амма бегьулароха тӀаде рачӀарал чагӀи, дов хвел ккаралъун ругел чагӀи инжит гьаризе бегьулароха, къаси кьижи течӀого, къад цинги хӀалхьиги течӀого, гӀемералъун бугеб расходги хвезабун рачӀаралъин чагӀи цебе квенги лъун, бертада квен гӀадин дов хӀадурлъизе тӀамун гьеб жо бегьулароха, зулму гьабугеха. Нилъеца хвел тӀад ккараб къварилъи ккарал чагӀи дол кваназаризе ккола. Дозе рахӀат гьабизе ккола, дозе ракӀ гъезабизе ккола. Дозда тӀадги рекӀун, цинги дозул квенги кванан, дозул рокъорги регун, цинги суткабаз, анкьаз, цинги 40 къуйла, 50 къуйла, лъагӀел авараг жаги рицун, дов хвел ккаралъун вугев чи инжит гьавизе, дов цинги хӀакъир гьавизе, досул гӀемералъун вугев расул гьаризе нилъеца бегьуларо. Досе кумек гьабизе ккола, доса квер чӀвазе ккола, досул ракӀ гъезабизе ккола, досе цинги бигьалъаби гьаризе ккола. Досулго расул рукӀине, нилъер рукӀине ккола дол чагӀазе расходал. Гьеб буго, дос тун къватӀире, гьела цоги дос тун. Гьанже гьела цоги росулъе ватарани, цоги росулъе росасда гьикъичӀого чӀужу ин мейлищ, анани гъос бетӀер бухизе ккеларищ гъолъул? Гьеб букӀана. Уха. Унги унари хӀалабе гъолъул цин цо къо лъавуни дахъу унаро гъой. Ну, хӀакъикъаталда хайиго, цоги росулъеги, гьанже гӀагарлъиги бугонани, цоцал лъалел чагӀиги ругонани, аскӀове росу бугонани, гьанже росасги батӀаго иччани щиб гъолъиеха. Гьанже росас дуе кьечӀого ине бегьулищ абураб, цинги рос рази вукӀин лъалев вугони бегьулаха. Рос разилъула лъалев вугонани, росасе квинги кьечӀого, росасул цинги цоги адаб-хатирги гьабичӀого, росасул къоригӀелги тӀубачӀого гъой, цинги дун анайилан абун ине бегьилищха? Рекъезабизе ккола. Ани унари куцабизе ккола. Оха, анани унари хӀалабизе ккола. Цо гезен жо буго. Гъоб суал букӀана, нукъас бачӀараб гъоб. Гъоб хвей-хъобалъ тӀасба бугеб. Гьаб сагӀаталда гьав кӀудияв чи кинабго билълъун ара гӀадаталда рекъон гьабулеб буха. Хвел-хъоб гьаз хвалев васиятги хвалеб буха цебехъ букӀахъе. Гьанже гьаб сагӀаталда лъалеб буго чиясда, дибирасда лъалеб буго гьесул рокъоб агьлуги гӀураб жоги гьесул гьечӀолъи, гьесул хӀажги тӀубан гьечӀолъи, гьесул рецӀизе ккарал какалги руго, гьесул рецӀизе ккарал кӀалалги руго. Гьеб кинабго лъалеб мехалда, доб гьесул васиятищ тӀубазабизе кколеб, гьесул гьев хутӀарал гьаризарал хӀакъалъулъ тӀубазабизе кколеб, гьеб букӀана гьелъулги суал. ГӀемерисеб сагӀат билълъун ун, гьеб жо квегъизе кӀоларо, гьелда данде буго гьелъул буго сагӀаталъ бугеб щиб. Дов васиятха, дов буго чияс хъварав васият, тӀоцебе цӀализе кколев чи вукӀуна росдал дибир, гӀалимчи вукӀуна цӀализе кколев. Досул дов хъварав васият шаргӀалда рекъон бугищали балагьула. ШаргӀалда рекъечӀеб бакӀ, цинги дибирас битӀизабизе ккола, исправить гьабизе ккола доб. Мисалалъе, тӀад чияр налъи, гьес 100 000 гъурущал налъиги чияр тӀад букӀун хварав чиясда. Цинги гъосда хаду, цинги хаду гьарулел жал кинха рукӀинел. Мисалалъе, чияр налъи бецӀизе ккеларищ тӀоцебе. ТӀад паризаб хӀежги букӀун, гъоз дополнительно садакъа гьаре абун хъван батани, гьаризе бегьуларелъул кин букӀинеб? Гъоз цебесе гьабизе кколеб цебе гьабун, хаду гьабизе кколеб хаду гьабун, ирга гьабула гъолъе. Гъодоб гӀарац садакъалъе гӀураб батанани. БатичӀони паризаяб жоялде буссинабизе ккола доб, хаду важибалде буссинабизе ккола, хаду суннаталде буссинабизе ккола, хаду гурого дополнительно жоялде буссинабуларо хадуб. Щивав хварав чиясул картина, цинги гӀумрудул батӀи-батӀияб букӀуна. Щивав чиясул минаги букӀуна батӀияб, семеги букӀуна батӀияб, гъосул ригьинги букӀуна батӀияб, цинги хвелги букӀине ккола батӀияб. Гьеб батӀияб букӀиналъ, гӀадаталъ цояде бачунеб буго кинабго жо. Вуха. Пикруги кинабго жо. Гъожо батӀа-батӀа гьабиз кӀолечӀо росулъ, гьоркье гьабизе щиб буго. Гьебха гъо цо оптимальный варианталде ине ккола хо. Гьединаб мехалъ, гӀадамаз гӀадатал къан ккураб мехалъ, цинги гъо полностью цинги тӀад крестги лъун гӀадатал хвезари абураб жо бачӀунаро. Доб бакӀалда цинги общий цо оптимальный вариантги босула цадахъазе выгодный. Средний оптимальный вариантги босун, хӀукму долъие гьабула загьиралдасан. Амма жанисан гъоз жодого бокьухъаби бихьизе течӀого гӀадаталде бачӀунеб хӀалда жанисан гьабе. Жиго загьиралда гьабулелъун бугеб жо, лъабго къо батаниги, анкь батаниги, чадир бахъулеб къо батаниги, зикру балеб мех батаниги, кьолеб садакъа батаниги, нилъеца гьабун букӀанаги цебеги чагун бицараб жо гьеха. Общий, средний, оптимальный варианталдеги рачӀун хӀукму гьабизе кколелда тӀад, гьелда тӀаги чӀезаризе ккола. ХутӀараб плюс-минус малъугеха. Плюс-минус гьечӀо букӀунаро. Цинги херав чиясул батӀи жо букӀуна, гъос васиятги хъван букӀуна, гӀемераб жо нахъе лъун букӀуна. ГӀолохъанчи хвараб мехалъ гъосул тарика малги букӀунаро, васиятги букӀунаро, бесдал лъималги рукӀуна, кӀиябго батӀи картина вашиха. Гьеб кӀиябго батӀи картина буго. Гьелха цояде цӀала, гӀадатал цояде цӀала. Буго, кисаги буго, цояде цӀала цӀаге, рес бугеб хӀала бичӀчӀизаб, нилъеца бичӀчӀизабизе кколаха. Бицун, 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 бичӀчӀизе ккола гӀемераб, цинги бичӀчӀизе кӀварас. Жинца гьабун, бичӀчӀизе кӀварас цогиясги гьабун, нахъа хутӀаразе мисаллъун лъугьине букӀине. БичӀчӀулареб мехалъ гьанже, бичӀчӀулареб мехалъ абураб жо кколаха, гьанже бичӀчӀула гъозда кидал, гӀадамал ресукъ лъанани. Бечелъиялда ресалда чи вукӀаго, гӀадамаз гӀадат тезе гьечӀо кидани, гӀадатал цӀикӀкӀинаризе руго. Дагьаб мискинлъизе кканани, автоматически ине буго живго гӀодобе бортун. Унай, чай ресалде раханищ, гӀадатал гӀемерлъизе руго обязательно. Гьанже мисалалъе, МухӀаммад, нижер росулъ вуго жо, гьанже дина жо, мисал. Чи хвараб мехалъ, гъосул какалъул, кӀалалъулги хӀежалъул жо гьикъуларо гъосул. Гьанже гъол киналго росу, киналго росу, жамагӀат, руччаби, бихьинал киналго рачӀо. Гьанже гъов вачӀунев щинав чиясе цо-цо килограмм песокалъул кьола жо. Бихьиназе кьола, гьеб жо тейин абулеб буго, кинабниги какалъул, кӀалалъулги, хӀежалъул мудги бихьизабе, гьесие зикруги балев, лъабго зикруги балев, ракӀалде рачӀун гьалдал кинав гьелги кваназарун руго нижер. Гьанже гьеб анкьун хадуб ружмасулел кӀудиял хӀанцӀалгунан цӀидасан росун букӀала гьениб. Гьениб жеги цӀидасан гьебго тӀагӀам лъала цебе. Гьанже гьеб жоги тей, хъулухъ цере кьолел, гьеб жоги къотӀизаре, зикруги бай, кигӀан бокьаниги, зикруги бай, базе лъуги хъулухъ гьечӀо щибгӀаги. Жибго, гьанже гъо къотӀизаби абураб жо гӀадамаз цӀакъ бокьулареб жоха. ГӀадат хвезегӀан гӀадат яс хвелъи кӀилавулан жахъиха. ГъодигӀан бокьулареб жо буго гъоха. Гьанже гъо жо ругеб хӀалал цо битӀа-щитӀизабизе хӀалтӀани гурого. БитӀа-щитӀизабизе кинаб битӀулеб? КигӀан кӀвани ният гьабизе тӀаме, налъи гьабизе биччаге. Гьунаха гӀадат хвезе гьукъанигиха. Ният гьабизе тӀаме лъикӀа Аллагьасе гӀолон. Цинги гӀадамал чияхъа налъаби гьаризе гьукъе. Гьанже гъо хварасул, цин бесдал лъималазул расход, бесдал лъималазе кколелъун буго ирс хвезабизе гьукъе. Гьанже тӀаде дополнительный мурамуралъул цинги занаби чӀван гьабулеб расходал 40 къо гьабун гьабулеб, 50 къо гьабулеб, цинги гадавщиналъун гьарулеб гьел жал гьаризе гьукъун гурогоха. Жибго цо рес бугеб жо, цо чӀахӀи-чӀахӀиялда хвезарун бачани гурого, цинги дагьа-макъа жо битӀа-щитӀизабунха. Цинги цо дагьаб цо тӀехь гьабун бачани гурого гьеб асулас эхеде бачӀунаро эбха. Цинги цо цӀакъго кӀодо гьабичӀого, цо битлъарагӀан къадаралда битлъине тун, абулел, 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 малъулел, малъулел, малъулел рукӀине къваригӀун буго. Цинги гъоб яхӀалда бугелъун вугев чияс жинцаго тола гъобха. ЦӀакъго цинги ресукъалъун вугев чияс, дибирас гьадин абуна, гӀадамаз гьадин абуна абун, дов гӀадамаз цогиязда релълъинчӀо вукӀине гъосеги рес букӀуна гъоба. Цин гъодиналъун вугев чагӀаз цо жо цӀакъго битӀун ине кколарогоха. Гьелда мунги букӀаро, гъоба бугеб жо буго, мисалалъе, цо гьес кьечӀони, мисалалъе, уста гӀайиб рогьо бала, гьанже хварав чиясиле жо кьечӀила гьабила гъоб. Аллагь, гьеб хавалъу. Гьелда бан букӀо кинабго кьолеб жоха. Гьелдасан нилъ хӀинкъулел. ГӀадамаз цинги кӀалгьикъиялдаги, чиясда рогьо баялдаги хӀинкъулъа гӀадатал гьарулел гӀадамаз. Жакъа чӀужу ячине 30 соналъги чӀола, 35 соналъги чӀола, щибизе? Борхатаб минаги базе умумузул щвараги гӀоларо. Гьеб хӀаралъул къай, жанилъул къай борхатаб буго. Гьас минаги борхат базе гӀамукӀине, долъул къайги жаниб гӀуцӀизе гӀамукӀине, 10 соналъги чӀола гьав, 10 чӀужугӀадан йикӀуна, гьасе щолей, чӀобого щолей, ячунаро гьас гьай. Ячине толаро, радал кьун букӀуна, къад кьун букӀуна, къаси кьун букӀуна, жеги ячинегӀан гӀемер жо кьун букӀуна долъее, магьар биххизе биччаларо гъоркьул ражалаз. Гьал гьаб хвелги гьединан, гӀадатаз ккун, кӀалгьикъиялъ ккун, рогьобаялдаса хӀинкъун ккун, гӀадатал гьедин ккун вуго, Аллагьасе гӀоло гьабулеб гьечӀо щибго жо. Аллагьасе гӀоло гьабизе къваригӀун буго, ниятги бацӀцӀад гьабизе къваригӀун буго, «Иннамал аъмалу биннияти», гьабурабщинаб гӀамал букӀуна нияталъухъ балагьун. ГӀадамал ният гьабизе тӀаме, кигӀан кӀванани. Цинги гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло гьабизе тӀаме, кигӀан кӀвананиги. Цинги налъукье ккезе гьукъе, рес бугегӀан къадаралдаха. Цинги расги жо гьечӀеб мискин чиясе, цинги мискинлъиялда рекъаралъун бугеб жо гьабун вукӀине, ресал нилъеца гьаре. Бечедал чагӀаз гӀадлу гьабулел рукӀинчӀого, мискин чиясда гурхӀел рахӀмуялъул нух гъосе рагьаралъун букӀине хӀалтӀе нилъ. Бечедал чагӀаз гьедин гьабун лъикӀ гьеб. Гьезухъа бахъизе къваригӀун буго хварал чагӀаз гӀемераб жо гьабизе. Гьазул росулъ лъикӀаб группаги буго, гьав муридзабизул. Гьав дибирасда сверухъги ракӀарулел руго. Гьазиб батӀа гьасул гӀадавас гъоб зигара баз ккараб хӀал гьечӀо. ТӀаде-тӀаде гъоб группа цӀикӀкӀине бегьинабе. ХутӀараб жо билълъуна нухда. БукӀаниги гъол общий садакъаби гьукъизе хӀалтӀуге, гъол садакъабазе ният бацӀцӀад гьабизе, ихласалда гьабизе, гӀибадаталъе малъулеб хӀалда гьабизе, жиго мискин чиясе бигьалъи букӀунеб хӀалда хӀалтӀизе тӀаме.